Imamuka, apakah pemimpin kami? Wa ma qiblatuka, apakah kiblat kamu? Wa ma dinuka, apakah agama kamu? Wa man ikhwanuka, siapakah saudara mara kamu? Mau kita berjawab. Tuhan itu adalah Allah. Nabi itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemimpin aku adalah Al-Quran. Kiblat aku adalah Ka'bah. Dan orang-orang yang beriman itu ke semua saudara-saudara. Apabila kita dapat jawab, maka malaikat yang berada dalam kubur nanti kita akan bertemu. Kita akan melintasi alam kubur. Bagaimana pernah kita melintasi alam kecil-kecil. Sekarang kita alam dewasa. Nanti kita akan menemui alam tua. Kemudian kita akan menemui lagi alam kubur. Kita akan melintasi. Maka percayalah bahwa kita akan bertemu di alam kubur nanti. Bertemu dengan kita dan diri. Malaikat yang akan menyoal kita. Apabila kita boleh jawab, maka malaikat akan berkata, ingatlah bahwa sebenarnya liang kubur ini menjadi satu kawah daripada kawah api neraka. Oleh kerana kamu dapat menjawab soalan, maka Allah menukarkan liang kubur ini menjadi satu tangan daripada tangan-tangan surga. Kemudian malaikat meninggalkan kita. Lalu datanglah satu makhluk Allah yang berseri wajahnya, yang indah, bersinar, mengembirakan kita di alam kubur, memberi salam kepada kita. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Katakan kepada dia, siapakah kamu? Tunggu kita wajahmu berseri-seri di alam kubur ini. Jawabnya, akulah amal salehmu di atas muka bumi. Aku dihantar oleh Allah untuk menemanimu. Betapa bahagianya dia di alam kubur. Ada mereka yang kufur, tidak beriman kepada Allah, tidak mempercayai Allah, tidak mempercayai nabi-nabi, tidak mempercayai rasul-rasul, tidak mempercayai para malaikat, tidak mempercayai adanya hari kiamat. Dia hanya mempercayai alam dunia sahaja. Baik. Setelah bertemu, setelah roh meninggalkan jasadnya, maka rohnya dibawa oleh para malaikat untuk bertemu Allah. Bila sampai saja ke langit dunia, malaikat yang menjaga langit dunia berkata, roh siapakah busuk ini? Roh yang keji, roh yang mengerikan. Kami tidak membuka pintu langit ini. Lalu dilepas roh sehingga jatuh ke atas muka bumi ini, masuk semula ke alam kubur. Maka malaikat menjaga kubur muka dan nakir bertanya, siapakah Tuhan kamu? La adri, aku tidak tahu. Mana waita wala talaita? Malaikat menjaga kubur, kamu tidak mengetahui dan kamu tidak pernah membaca. Dan ditibai oleh para malaikat. Kemudian waman nabi juga, siapakah nabi kamu? Aku tidak kenal. Muhammad kamu tidak kenal. Mata dulu dia agak bodoh. Apa yang kamu kata pada lelaki ini? Di bawah bayangan Nabi Muhammad. Kami tidak kenal. Maaf Allah, karena dia tidak beriman kepada Allah, tidak beriman kepada nabi-nabi, maka dia tidak mengenali Nabi. Maka para malaikat berkata, ingatlah sebenarnya liang kubur ini menjadi satu tangan daripada tangan surga untukmu. Oleh kerana kamu tidak beriman kepada Allah, tidak beriman kepada nabi-nabi, sekarang Allah telah menukar liang kubur ini menjadi satu kawah daripada kawah api. Itulah alam yang akan kita temui. Percaya ataupun tidak, ingatlah bagaimana kita berada di alam kecil dahulu. Sekarang kita sudah dewasa, nanti kita akan melangkah ke alam tua, nanti kita akan melangkah ke alam besar. Di sanalah kita akan
Liang kubur menjadi satu kawah daripada kawah api neraka. Maka tinggallah kamu di sini. Tiba-tiba datanglah satu makhluk yang mengerikan, yang busuk, yang keji, menakutkan. Kita berkata kepada makhluk itu, siapakah kamu? Sudahlah aku berkata di dalam kubur ini, aku takut. Tiba-tiba kamu sudah menakutkan aku. Sebenarnya akulah amal dulu menjaga kita. Para percaya yang dikasih sekalian, itulah alam kubur. Bagi mereka-mereka yang beriman berdoa kepada Allah, Allah aqim Islam. Wahai Tuhan, segerakanlah lakukan kiamat. Aku berada di dalam kubur sudah bahagia. Kubur menjadi satu taman daripada taman surga. Tetapi aku ingin cepat-cepat untuk masuk surga. Wahai Tuhan, lakukanlah kiamat dengan segera. Ada pun mereka yang kafir, mereka yang tidak beriman kepada Allah, berdoa juga kepada Allah. Allahumma la tuqim as-sa'ah. Wahai Tuhan, janganlah lakukan dia. Karena dia takut di masa yang akan datang. Raja yang dikasih sekalian, kita meninggal dunia, roh kita berpisah daripada jasad, atau kita sudah mati. Ingatlah bahwa itulah perpisahan. Dan kita mesti memahami, kita berpisah dengan ayah kita dengan mati. Kita berpisah dengan ibu kita. Kita berpisah dengan kaum keluarga kita. Satu persoalan yang mesti kita jawab, apakah perpisahan itu adalah perpisahan buat sementara waktu? Nanti kita akan bertemu semula di mana masyarakat, atau perpisahan itu hanyalah perpisahan buat sementara waktu. Satu persoalan, apakah perpisahan di atas muka bumi ini adalah perpisahan buat sementara waktu? Nanti kita akan bertemu dengan kaum keluarga, atau perpisahan ini adalah perpisahan buat selama-lamanya. Kita tak akan bertemu lagi dengan ayah kita. Kita tak akan bertemu lagi dengan ibu kita. Kita tak akan bertemu lagi dengan sahabat anda kita. Kenapa? Dan kita akan meneruskan perjalanan. Kita akan meneruskan perjalanan kita. Nanti kita akan jawab, apakah kita berpisah dengan ayah kita? Ayah kita berpisah dengan kita dengan mati. Ibu kita berpisah dengan kita. Satu persoalan nanti kita akan jawab, apakah kita akan bertemu dengan mereka semua ataupun tidak. Nanti kita akan jawab, apakah perpisahan ini adalah perpisahan buat sementara waktu? Nanti kita akan bertemu semula dengan ayah dan ibu kita, ataupun perpisahan ini adalah perpisahan buat selama-lamanya. Baik kepada sekalian, kita sampai kepada masyarakat. Kita nak sebut pada masyarakat. Suasana yang menakutkan juga. Berdirinya manusia di padang mahsyar. Padang mahsyar adalah satu padang perhimpunan, mula daripada Nabi Adam sehingga ke manusia akhir zaman. Berada di padang mahsyar, matahari yang sejengkal dengan kepala, dan kita semua berada di dalam lautan peluh. Ada di kalangan manusia yang peluhnya sampai ke bulali, sampai ke lutut, sampai ke pinggang, sampai ke tembok, sampai ke tentang mulut, tidak boleh bernafas. Itu suasana yang kita mesti akan temui. Pasti kita akan temui. Sampai di sana. Bagaimana suasana? Nabi menjelaskan. Apabila manusia berhimpun di padang mahsyar, berjuta-juta tahun, belum lagi selesai dihisab, belum lagi selesai dihitung, belum lagi selesai ditimbang segala amalan, belum lagi ditentukan ke syurga ataupun ke neraka, belum lagi ditentukan sama ada kita berjaya melintasi sisi sirat yang terbentang di atas neraka jahannam, ataupun belum lagi, ataupun kita tidak akan berjaya.
Di ketika kita berada di padang mahsyar, Nabi menjelaskan bahwa beribu-ribu tahun, juta-juta tahun kita berpikir bagaimana kita nak selamatkan diri daripada kecelakaan, daripada penderitaan, daripada azab yang pedih di padang mahsyar. Tiba-tiba terlintas di dalam benak pikiran kita kemungkinan ayah kita nanti akan dapat menyelamatkan kita. Kita semua berlagak menuju kepada Nabi Allah Adam. Wahai Nabi Allah Adam, kamu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ayah dan tanpa ibu. Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tangannya sendiri. Ditiup roh ke dalam lembaga Adam ataupun jasad Nabi Adam oleh Allah Taala sendiri. Maka kamu adalah makhluk yang terbaik. Bapa kami, tolonglah selamatkan kami di hari ini. Nabi Adam menjawab, kerana akulah kamu semua dikeluarkan daripada surga. Kerana kesilapan aku di dalam surga itu, aku dikeluarkan daripada surga dan kamu semua dikeluarkan daripada surga. Pergilah minta daripada nabi-nabi yang lain. Semoga nabi-nabi lain dapat menyelamatkan kamu. Kita pun berlagak semula menuju kepada Nabi Allah Nuh. Semoga Nabi Allah Nuh dapat menyelamatkan kita. Wahai Nabi Allah Nuh, selamatkanlah kami di hari ini. Lihatlah penderitaan yang menimpa kami. Lihatlah kesedihan. Lihatlah kesulitan. Tiada siapa yang dapat menyelamatkan kami. Semoga kamu, wahai Nabi Allah Nuh, dapat menyelamatkan kami. Nabi Nuh menjelaskan bahwa aku di atas bumi ini ada satu doa yang dikabulkan oleh Allah. Lalu dengan doa itu ke semua manusia tergerak di dalam hadis yang selamat hanyalah mereka yang berada di atas perahu. Maka aku hari ini tidak dapat menyelamatkan kamu lagi. Anakku sendiri tak dapat aku selamatkan. Bagaimana aku nak selamatkan kamu? Nafsi. Semoga Allah menyelamatkan aku. Semoga Allah menyelamatkan aku. Pergilah kamu dari nabi-nabi yang lain. Semoga Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasih Allah, dapat menyelamatkan kamu. Jadi semua manusia melawat semula bertemu Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim kata, aku juga melakukan dosa dan terhulu. Aku tidak dapat menyelamatkan kamu hari ini. Pergilah bertemu dengan Nabi Musa. Apabila kita semua bertemu dengan Nabi Allah Musa, Nabi Allah Musa menjawab, aku bukan ahlinya untuk mengeluarkan kamu daripada kesengsaraan, daripada penderitaan, daripada azab di padang mahsyar ini. Pergilah kamu bertemu dengan Nabi Isa. Kerana Nabi Isa adalah Ruhullah, Roh Allah, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Siti Maryam. Ada ibu tapi tidak berayah. Allah tiupkan roh ke dalam jasad ibunya Siti Maryam. Akhirnya lahirlah Nabi Isa. Mintalah kepada Nabi Isa. Nabi Isa juga menjawab, aku bukan ahlinya. Pergilah kamu bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Nabi Isa. Semua kita berlagak menuju Nabi Allah Muhammad. Wahai Nabi Muhammad, wahai Rasulullah, wahai kekasih Allah, selamatkanlah kami. Tak lihatkah kamu penderitaan ini? Apakah kamu tidak melihat azab ini? Kesengsaraan, kepanasan, belum. Selamatkanlah kami. Maka Nabi Muhammad terus bersujud di depan Allah Subhanahu wa taala. Sujudnya yang lama, membaca doa-doa yang Nabi kita sebut belum lagi diajar kepada kita seperti ini. Doa yang aku baca di kita sujud itu belum lagi diajar kepada kita. Nanti di padang mahsyar akan diajar kepada kita. Maka Nabi kita bersujud yang lama. Allah berfirman kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad, irfa' ra'saka wasal Allah. Wahai Muhammad, angkatlah kepalamu jika permohonanmu akan dikabulkan. Maka Nabi Muhammad mengangkat kepala dia, ya Rabbi, ummati. Wahai Tuhanku, umatku. Nabi Muhammad yang penyayang, Nabi Muhammad yang pengasih. Terlebih dahulu dia tidak makan umat.